Пірге ӱн пирҷең кӱнде Хакасияда 388 табығ участогы тоғынған, 800 кандидат аралазар кӧңнін кӧзіткен. Хайзылары постарын республика устанында кӧргеннер, ідӧк Ӧӧркі Чӧптің паза нинҷе-нинҷе аалның депутаттарына, Ағбанның, Саяногорсктың паза алты аал чӧбінің устағҷызына табығлар ирткен. Прай 24 кампания. Пастағы ӱннерні Хара Тастағы ікі табығ орнында 6 час иртенӧк пир сыхханнар. Пасхазы 8 частаң тоғынып пастаан. Іди Асхыста ла ӱс табығ участогы тоғынған, аймахта прай 42. Республиканский табығлар хоостыра ещё пар пістің местный табығлар, Верх-Аскизтағы піс пастағына тілепчебіс, и депутаттар Вершина Тёйда. Пістің анда полған досрочный выборы и труднодоступный по республиканским табығлардаң. Прай тоже прай ирт парысхан. Асхыстағы пір табығ участогы орных парған культура туразында. Мында 11 час чарымға 300-че кізі ӱнін пир салған. Хайзы сӧбіренең кил парған, кічіг дее палалар пу нандырығлығ киректің киречілері пол парғаннар. Республика пастығына табар кізі ар. Хай пірезін пірдее таныбинчам. Ниме, анда Виктор Михайлович ла, хайзы амғы глава полчатхан, аны ла ниме итчем. А тігі пасхаларын вообще ниме итпебіс. Фамилиялар даа, найлы ар фамилиялар. Хоть пірее-пірее дее искілген полза, а олар чамны ла искіл пардылар. Істіндегі тоғыста прай постың ох кізілер пілчелер. Потому что килген кізілер или амны пастап чыххан кізілер, оларның опыттары чоғыл. Пока олар опыт наберутся, анаң ары время ирт парча. Табығлар иртчеткенін партияларның паза кандидаттарның кізілері хайығда тутханнар. Ідӧк чонның сағыс-кӧңнін істесчеткен тиксі Россиядағы кіннің ізестіг кізілері араласханнар. Пірге ӱн пирер кӱнде оларның алынҷа тоғыс полған. Табығҷыларны санап, сурастырығ иртіргеннер. Часта пір хати Москвазар сан пиріс ит турғаннар. Кізілер най нандырарға хынминчелер, чоохтапчалар, что маңзырапчалар, киректер кӧп тоғысха маңзырапчалар. Табығлар кӱні улуғ кӱн. Ӱн пирер праволығ полған на кізі пос кӧңнінең таңдағы чуртаста талапча. Хайдағ ол полар, табылған кізінің тоғызынаң палғалыстығ. Мин Коноваловха ӱнім пирдім. Сағынчам, что чииттерге чахсы полар. Мин пенсионерзім, а чииттерге тоғынарға кирек. Республикадағы табығларда иң ӧткін араласханнар Шыра аймаандағылар, иң ойын ӱннерін пиргеннер Асхыс аймаанда. Городтар аразында Абаза пурунапча. Иң асхынах табығларға Хара Тастағылар килгеннер. Азынада сан пиріс хоостыра 380 муң азыра ӱн пирер праволығ кізілер аразында 149 муңҷа кізі табығларда араласты.